بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul fell-awen ay atmaten, a tisetmatin. Mselxir, bonsoir tout le monde. Akka i d-nuɣal ar ɣur-wen i wakken ad nkemmel les lives i nebda si tezwara n Remḍan, ad nesqerdec kra n temsal d ddin. Ad d-nǧaweb, ad d-nerr tiririt ɣef kra n yiseqsiyen i d-ittasen, i wakken ad tili tamusni d tcerɛit ar ɣur-neɣ. U nekni, amek qqaren akkagi tura, ad nexdem, ad nefk afud i wakken ad nizmir ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Sslam Ṛebbi d Nnbi fell-awen. Wagi dagi ad d-ikecmen tura, cwiya akka. Azul fell-ak a ccix, Tafat Usirem, tagi d tamezwarut, Sonia si Fransa, sslama. Ṣaḥa Remḍan-nwen, ncallah Ṛebbi ad iqbel ṣṣiyam u lqiyam wa ṣaliḥ leɛmal. Akka i nesɛedda yid-wen Laylat Lqadr. U amek i qqaren akkagi tura, Ṛebbi sebḥanu iweffeq amdan i tt-id-iḥyan llayla-agi, iḍ-agi umi neqqar iḍ n lbaraka, iḍ n Laylat Lqadr. Iḍ-agi nenna-d belli yezmer ad yili di ɛecṛ lawaxir. Yezmer ad yili ass-agi deg yiḍ, yezmer azekka, 10 ussan-agi ineggura ad ikemmel yiwen i wakken ad yili xitamuhu misk. Dihiya, Meccic, Malika, ad ken-iɛuzz Ṛebbi, Kartu, sellem ɣef Ǧamal. Sslam Ṛebbi d Nnbi fell-awen irkelli, Malika. Nenna-d belli ad ikemmel yiwen ad ixtem taxatemt n Remḍan amek ilaq, amek iwalem. Ad ikemmel di lɛibada, ma yeqqar Lqur'an ad ikemmel, ad ikemmel ussan-agi ineggura. Axaṭer amek i d-yusa di laḥadit, الأمور بخواتيمها. الأمور بخواتيمها. Lumuṛ s wacu, s taggara-nsen. Taggara n lamer. Il est très important, la finalité, la fin des choses. Ɣef annect-agi i d-yusa daymen di ddin, ma d-nas akka gar taggara, yiwen ad ikter listiɣfar u dduɛa, i wakken Ṛebbi yetaqebbel minhu, i wakken Ṛebbi ad iqbel ayen yexdem. Azul a xuya Meṣṭafa, amek tettiliḍ? Acḥal ayagi ur ken-nwala ara. Nura, بارك الله فيكم yakk ǧamiɛan, Ḥayat, Nina yakk. Nenna-d belli lxawatim, axaṭer tura lxatima i d ṣṣeḥ. Izmer amdan ad iɛbed Ṛebbi, taggara-ines ad ikfer, walɛiyadu billah, ad yerr aḍar ar deffir. Izmer ad yili meddiyen, ad yuɣal ad ikfer, ad yeǧǧ ddin, ad yeǧǧ ayen i d-yenna Ṛebbi sebḥanu. Tagi amek i qqaren akkagi tura, خسر الدنيا والآخرة، وذلك هو الخسران المبين. Yexṣer ddunit-is, yerna yexṣer laxert-is. Ɣef annect-agi, kul ma txedmeḍ lɛibada, ḍleb Ṛebbi ad k-itebbet, ad k-itebbet di ddin. Tura nekkni nuẓam, mačči lmeɛna-ines xir n wiyaḍ. Nekkni ad d-nini: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Daymen ad nedɛu s dduɛa-agi i wakken Ṛebbi ad ɣ-itebbet, ad ɣ-itebbet di ddin, غير مبدلين, ad nili ur nbeddel ara, wa ad tili lxatima-nneɣ خاتمة مسك، خاتمة الشهادة. Yeɛni amdan ad yeffeɣ si ddunit d ineslem i yella, ad yeffeɣ si ddunit وهو مؤمن بالله. D wa i d lmeɛna lxawatim. Lxatima, yeɛni tesɛa azal meqqren, ay atmaten. Wen-ḍelbeɣ, suter daymen, partagit maximum, Ḥakim, irkelli, Sonia, wigad akk i ɣ-yettabaɛen. Partagit le live ar imeddukal, ar la famille. اللهم استرنا في الدنيا، آمين. Sami, azul a Ccix, j'aimerais bien que vous programmiez des lives تفسير الآيات. إن شاء الله، ma yekteb Rebbi. Comme le dit de l'adage, la finalité, c'est la beauté. Oui, la beauté des choses. آمين يا رب العالمين. السلام عليكم شيخنا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Salam a xuya Lḥusin, amek tettiliḍ? وعليكم السلام. Ɣef annect-agi, amdan ma d-ittaẓ akkagi ar taggara n Remḍan, ad ikter listiɣfar. الاستغفار والتوبة وطلب العفو والمغفرة من الله سبحانه وتعالى. Anda yessexṣer, anda yeɛni ur yuẓam ara amek ilaq, anda yeɛni ifelṭa, anda akka. U Rebbi سبحانه هو الغفور الرحيم، هو الذي يتقبل التوبة من عباده، وهو الذي يعفو، هو الذي يعني يتقبل التوبة، وهو الذي يعني يحب التائبين. Rebbi سبحانه daymen iḥemmel win ad yuɣalen ar ɣur-s, iḥemmel i taggara. Lamer wis sin, tagi nehḍer-d ɣef taggara n Remḍan. Lamer wis sin, yiwen ilaq ara ad yuɣal ar lǧahiliya, ad yuɣal ad yeǧǧ taẓallit, ad yeǧǧ lxir i ixeddem, ad yeǧǧ ṣṣadaqa, ad yeǧǧ complètement Lqur'an Lkarim, ad yeǧǧ, wagi ur yelha ara, yecmet mliḥ mliḥ. Amdan ituba Rebbi سبحانه, ad yeṭṭef ayen i yezmer. Ur s-neqqar ara ili amek telliḍ di Remḍan. Muḥal. Muḥal. الإيمان يزيد وينقص. Liman irennu di Remḍan, c'est clair. Yettṣubbu deg wussan nniḍen. Ad s-nini ṭṭef ayen tzemreḍ. Ṭṭef lfara'iḍ, ṭṭef cwiya n ssunan, ṭṭef cwiya n nnawafil, ṭṭef cwiya n ddikr, ṭṭef cwiya n Lqur'an, ṭṭef cwiya, mačči amek i telliḍ di Remḍan, lameɛna ma yekfu Remḍan, amdan ur ilaq ara ad yuɣal ar lǧahiliya, ad yeǧǧ, ma yettẓalla ad tt-yeǧǧ, ma yeqqar cwiya n wawal Rebbi ad yuɣal ur yeqqar ara walu, ma yella yettdekkir Rebbi cwiya ad yuɣal ur yettdekkir ara, ma yella yettḥafaḍ ɣef tẓallit, ɣef lweqt-ines, yebɣa ad d-yini, ad yuɣal ur yettḥafaḍ ara, ad yeǧǧ ur yettḥraz ara yakk ddin-ines. Wagi ur yelha ara, imetel-it-id Rebbi sebḥanu am tin iẓeṭṭen aẓeṭṭa, mbeɛd ad tuɣal ad tefsit, ad tefsit. Akkagi i t-id-imetel Rebbi di Lqur'an Lkarim. Yenna-yak am tmeṭṭut neɣ d argaz, win yeɛni yeẓḍa, qrib ad yekfu, ma d atriku, ma lḥaǧa, mbeɛd ad t-id-ifsi, ad t-id-ifsi, yerku ad t-id-yerr à zéro. Yenna-yak akkenni win ay ixedmen lxir, win ay yilin deg ubrid n Rebbi, win ay yilin yettẓalla, yettuẓum, ixeddem lxir, yettṣeddiq, mi yekfa Remḍan, ad yuɣal irkulli ar tberkanin, ad yuɣal ar tissit, ad yuɣal ar lḥaram, ad yuɣal ur yenḥar wara, ur yettarra ara aḍar, ad yuɣal ad ixeddem, yeɛni, akk ayen ur yebɣi ara Rebbi sebḥanu, lɛibada ad tt-yeǧǧ, taẓallit, et ainsi de suite. Wagi ɣef wannect-agi, qqaren-ak: لابد أن تعبد الله في كل الشهور وليس فقط في شهر رمضان. Ilaq amdan ad iɛbed Rebbi sebḥanu di ussan i yurken Rebbi sebḥanu, mačči di ccher Ramaḍan kan. Wagi yiwen umɣar iqqar-asen ccɣel, iqqar-asen ccɣel lmumnin n zlabiya. Lmumnin ccɣel zlabiya, zlabiya ttwali-tt nekni tettili kan di Remḍan. Ini-as ula qar di lmumen akkagi am zlabiya. المؤمن إذن هو الذي يعبد الله عز وجل في كل الأوقات. Wa di tili, amek i qqaren akkagi tura, anda i yebɣa Rebbi sebḥanu, أن يجدك الله حيثما شاء وأراد ويفتقدك حيث نهاك. Ur k-ittaf ara anda llant tberkanin, anda yella kada. Ad yeqqim daymen على الصراط المستقيم. Ɣef wannect-agi nekni daymen nhedder, neqqar-d di surat Lfatiḥa: اهدنا الصراط المستقيم. Lmeɛna-is tebbit-na. Mačči lmeɛna-is err-aneɣ-d ar ṣṣiraṭ, aql-aɣ di ṣṣiraṭ lmustaqim, ma nettẓalla. Ad s-tiniḍ a Rebbi err-aneɣ-d, acu, anda? Yiwen ubrid i yellan. Aql-aneɣ deg ubrid, ad s-tqaḍa Rebbi, ثبتنا على الصراط المستقيم. Wagi lmeɛna-is اهدنا الصراط المستقيم. أي ثبتنا على الصراط المستقيم. Ay tebbet-aneɣ ɣef ṣṣiraṭ lmustaqim. Wagi i d ddin, ay atmaten. Izmer yiwen ad yecceḍ cwiya akka neɣ akka, walakin Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: سددوا وقاربوا، سددوا وقاربوا. Qerbem-d ar الصراط المستقيم. Qerbet-d. Idan yezmer ad yekfu Remḍan, yezmer yiwen ad yecceḍ cwiya akkagi, mais ur yettɣimi ara akkenni, ad d-yuɣal ar ubrid. سددوا وقاربوا. Qqar-d, yeɛni, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, walim daymen amek ad telḥum af ubrid. Ma yella qrib ad teɣlim, uɣalem-d. Bac ur tuɣaleḍ ara ad truḥeḍ complètement, ad k-yawi cciṭan, mbeɛd ur tezmireḍ ara ad d-tuɣaleḍ. Axaṭer ccayaṭin ma yella llan, ma yekfu Remḍan, rennun amdan iwk ad t-ssuffɣen si ddin, si lɛibada, ad t-ssuffɣen. Ɣef wannect-agi qqar-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: إنما يأكل الذئب من الغنم القاصية. Uccen, anwi ma yebɣa ad yečč yiwen tixsi neɣ axerfi neɣ, ad iwali tin ibeɛden, teffeɣ ulli-nni, le troupeau-nni, ma yeffeɣ yiwen akkagi, ad yettraǧu, ad yettraǧu, ad yettraǧu, mbeɛd ad yezdem fell-as. Uccen akka i ixeddem. Alamma iwala amdan weḥd-s. Donc, cciṭan kif kif, ma iwala amdan weḥd-s, ad iwali, yeɛni, axaṭer s leɛqel, s leɛqel, ay yettaǧǧa lɛibada, ay yettaǧǧa lɛibada lɛali, ay yettaǧǧa taẓallit, ad d-ittaf iman-is weḥd-s. Mbeɛd cciṭan ad yishil fell-as, iwakken ad immeɣ fell-as, ad s-yizmir s lweswas. Ṭabɛan, cciṭan-agi, nekkni ur tt-imajini ara belli amek i qqaren kra yekcem daxel-is, neɣ yewwet-it, neɣ yebda, wagi akk, wagi akk, ulac wagi akk. Non, illa lweswas. Yewwaswisu, ad s-ikemmel s lweswas, ad s-yettak ayen tiktiwin n dir, iwakken ad t-yawi ar ubrid n dir. Partagit ay atmaten, a tisetmatin, faites le partage au maximum. Partagit, nruḥ ar Ɛebd Nnur, kra iseqsiyen i d-yusan. Awal amenzu deg wawal n Ṛebbi, iwessi-yaɣ ɣef tmusni. C'est vrai. Acimi a ccix welǧin nella-yawen tmeslayem-d ɣef tmusni? Nmeslay-d ɣef tmusni, toujours. Acimi ddin yuɣal d taẓallit? Ala, abadan a gma. Remḍan alami nuɣal d ineggura i ddunit. Yak timura llant s tmusni. Ɛebd Nnur Meḥfuf, je suis tout à fait d'accord avec vous. Tamusni, tamusni, tamusni. Acem berk, لكل مقام مقال. Nekkni aql-aɣ di Remḍan, ad nehder cwiya ɣef Remḍan. Mačči lmeɛna-ines ur nehder ara ɣef lɛibadat. Lɛibada شأنها عظيم, daɣen. Ad truḥeḍ ɣer Rebbi azekka. Azekka d laxert, mačči d ddunit. Ddunit teḥwaǧ tamusni n ṣṣeḥ. Ad tessaliḍ tamurt s tmusni. Ad tesɛuḍ imejjayen imeqqraḥanen, ad tesɛuḍ des hôpitaux, yeɛni ad tḥedqeḍ di ṭṭebb-agi kulli, la médecine-agi kulli, c'est très, très, très important, et c'est demandé, il le faut. C'est une obligation. D tamusni. Hedreɣ-d daymen, hedreɣ-d akkagi. Donc, ur nettemxalaf ara deg wannect-agi, a gma Meḥfuf. A gma Meḥfuf, ur nettemxalaf ara. Awal-ik d awal-iw. Tak, azul fell-ak a ccix-nneɣ, dis-nous la signification, إن الله جميل يحب الجمال. Ibarek Rebbi, Karina, ula d kemmini, ibarek Rebbi. Yenna-yak acu lmeɛna-ines, est-ce qu'il parle de la beauté ou de la bonté? Yenna-yak, est-ce que ihedder Rebbi af, yeɛni, ccbaḥa i d-yettbanen, neɣ ccbaḥa ma d-tiniḍ n laxlaq? La bonté, yeɛni insan ad yili yesɛa laxlaq, ssuluk, ila ɣayri dalik. Fi lḥaqiqa, Rebbi subḥanahu ihder-d fell-asen i sin. Ma di lḥadit-agi ihedder ɣef ccbaḥa i d-yettbanen. إن الله جميل يحب الجمال. Ur nezmir ara ad d-nini ulac lǧamal-agi. La, yella. Yella ccbaḥa. U lɛebd iḥemmel, yettmili ar lḥaǧa icebḥen. Rebbi subḥanahu d netta i d-ixelqen yakk ayen icebḥen di ddunit. Ma twaliḍ les étoiles, neɣ kra n ifrax, neɣ kra lɛibad, lǧamal-nsen, kada, wagi من جمال الله. فهو الذي خلق الجمال في كل شيء. Donc netta, iban belli yesɛa ṣṣifa-yagi, صفة الجمال. Ɣef wagi qqaren lɛulama, Ṛebbi yesɛa صفة الجمال وصفة الجلال، جلال، جل جلاله، العظمة، الجمال والجلال. Lḥut akken. Ɣef annect-agi, ama la bonté, bien sûr. Aṭas n layat i d-iqqaren belli Ṛebbi ur iḥemmel ara lbadi. Lbadi d win yesɛan, yeɛni, iles-is ala ayen n dir. Ṛebbi iḥemmel win yesɛan iles raṭeb, iles, yeɛni, aẓidan. Wagi la bonté, laxlaq wa ssuluk. Idan akken i leḥḥun. Ama ccbaḥa-yagi, ittak-itt Ṛebbi i win yebɣa, acḥal yebɣa. Wagi, ama di lumuṛ nniḍen, tella. Ayen akk i d-ixleq Ṛebbi sebḥanu, merra merra, yeɛni, tettwaliḍ akka i d-teqqareḍ subḥan Allah, Allahu akbar, ula di lmakla, ula di kra n les fruits, ula di kra, yeɛni, iɣersiwen, ula di lǧamad-agi, am neqqar nekkni, ama d iẓra, ama d ddheb, ama d itran, ama lǧamal. Wagi, الجمال جمال الله. Ccbaḥa s Ṛebbi d-tekka. Axaṭer d netta i d-ixelqen ccbaḥa di kulci. Ama laxlaq, ad tiliḍ, ad tḍelbeḍ Ṛebbi, ad tesɛuḍ ccbaḥa n laxlaq, naɛam. Nnbi صلى الله عليه وسلم, ma iwali iman-is di lemri, iqqar-as: اللهم كما حسنت خلقي, amek i d-tefkiḍ ccbaḥa-yagi, حسن خلقي. Err ula laxlaq-inu حسنة جميلة. I wakken ad temlil ccbaḥa n laxlaq akked ccbaḥa ayen i d-ifka Ṛebbi, ama deg wudem, ama. Donc, les deux akken i leḥḥun. Ad nuɣal ar useqsi nniḍen, nina: الشيخ، هل صحيح الأطعمة التي تحتوي على الكحول عند الطبخ يتبخر؟ وهنا في فرنسا معظم الأطعمة تحتوي على الكحول التي نجدها في المحتويات، وهناك من يقول حلال لأن الكحول تبخر. أولا، wagi, je sais pas, est-ce que ma d-txedmeḍ ḥaǧa t-id-tṣubbeḍ, ad iruḥ l'alcool-nni, yeɛni di les brouillards, ad iruḥ, amek i qqaren tura, ad ifexxer, ad iruḥ. Wagi ur zmireɣ ara ad m-d-iniɣ est-ce que n ṣṣeḥ neɣ ala, c'est pas mon domaine, mais ẓriɣ belli lkuḥul, yeɛni l'alcool, ma yili cwiya kan, c'est minime, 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 تجاوزه الشرع. Ccreɛ yenna-yak jaiz. Axaṭer ad iwali lḥaraǧ linsan, ad yettḥewwis ma yella par millimètre près. Non. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ur yezmir ad ikellef Ṛebbi lɛebd ɣef lḥaǧa par millimètre près. Non. Wagi ẓriɣ nekkini. Ama yetbexxer, wagi ur ẓriɣ ara, ur sɛiɣ ara tamusni deg-s. Partagit ay atmaten, a tisetmatin. أمي تخرج صدقة على روح أبي المتوفى في يوم العيد وتعطيها لي أنا، هل يجوز أم لا؟ نعم يجوز، لأن الأم ليس واجبا تعمل على الأولاد. نعم يجوز. سلام الله الشيخ-nneɣ. سلام الحاج سعيد. On vous aime, ula nekkni nḥemmel-iken. Et on vous suit de France. Notre mosquée ne peut pas recevoir tous les fidèles pour صلاة العيد. Que faire pour avoir le baraka de la prière? Peut-on la faire chez soi? Oui, on va la faire chez nous. Saḥet pour la réponse. Win ur yezmiren ara ad iẓẓal, neɣ ulaḥed, neɣ avec le corona-yagi, kra kan ay iẓẓallen, ad tt-iẓẓal deg uxxam. Tt-iẓẓal amek i tt-ittẓalla di lǧameɛ, snat n rrekɛat ad tt-iẓẓal deg uxxam, u Ṛebbi ncallah yetqebbel. Saḥit lḥaǧ pour l'invitation. Ḥebba, Hiba. Monsieur Abderrahmane Boulia, vous faites partie des gens qui ont une bonté exceptionnelle, bravo. Ncallah, amek i qqaren, nili في حسن ظنكم, ncallah, taka. Ncallah, on fait de nos mieux, de notre mieux, ncallah. Ncallah, ad k-iɛuzz Ṛebbi, ad k-iḥfeḍ Ṛebbi ula d keččini. Ḥakim-nneɣ, السلام عليكم، السلام ورحمة الله. هل الثبات على الطاعة من علامات قبول رمضان؟ وإذا كان الأمر كذلك، فماذا عن الثبات على المباشر مرة واحدة في الأسبوع والأسبوعين؟ بارك الله فيك. Ncallah, on va essayer. Une fois par semaine, on peut. Ncallah. بالتوفيق, ncallah. On va essayer de faire un live par semaine. Ncallah, خويا حكيم. أما قضية الثبات على الطاعة، نعم العلماء إنه من علامات قبول العمل. Nnan-ak ma yella ixdem-ak-tt Ṛebbi, tkemmleḍ, tekfiḍ, u testɣefreḍ, u tferḥeḍ, فذلك من علامات الإيمان. المؤمن يتقبل الله إذا كان واصل الطاعة ولم يعد إلى المعاصي، خاصة الكبائر، وحاول أن يتوب دائما كما كان يتوب في رمضان، وكما كان يستغفر ربه، ويحاول أن يداوم على العبادات والاستغفار والتوبة وقراءة القرآن الكريم. أما أن يثبتنا الله على un live، إن شاء الله، إن شاء الله بدعائكم، إن شاء الله، Ṛebbi ad d-yefk, إن شاء الله، lqewwa, afud igerrzen, ad nsiyi ad nexdem au moins un live par semaine qu'on va fixer akked-wen, إن شاء الله. Win yeɛni iwalan i melmi ad d-yefk la journée vers la fin des lives, ma nekfu, إن شاء الله, ma d-teqreb lɛid, إن شاء الله. Évite les grandes quantités ou bien les grands pourcentages. Voilà, c'est ça, Marie Tamazight. Évite les grandes quantités ou bien les grands pourcentages. C'est clair et net. بارك الله فيك وفيكم بركة. Qu'Allah vous protège, إن شاء الله. آمين أجمعين. Nwali ma llant سؤال. Gma-tneɣ yenna-d, bien sûr, ɣef qadiyat n tmusni, ma yella ad nehḍer, ad nefk awal, nekkni daymen, daymen nettweṣṣi-d ɣef tmusni. Mais dommage, nekkni aql-aɣ di tmurt anda tamusni-agi ur s-fkan ara lqima i ilaqen. Fkan-as, mais mačči d tagi i ilaqen. La ɣer ccix, la ɣer le primaire, la ɣer le CEM, la, yuɣal du bricolage. On fait du bricolage. Ilaq ad terreḍ idrimen imeqqraḥanen, timura irebḥen, tagi d tamezwarut. Ilaq mbeɛd ad txedmeḍ acu? Ad txedmeḍ, ad tformiḍ amek ilaq les élèves, du primaire à l'université. Nekkni nettwali ulac. Qrib ur d-iqqim rien du tout. Rien di l'éducation-agi, acu d-iqqim? I d-iqqimen wigad iqdimen, xeddmen lmeǧhud-nsen, kada, ulac les formations pour les profs, ulac kada, ulac ttawilat aṭas, ulac, ur nettxemmim ara, donc tamusni ilaq-as ttawilat imeqqraḥanen actuellement, bac ad ncuba timura. Mbeɛd, ilaq un suivi, un suivi l'université, ilaq ad sɛun mustawa ɛali. Mbeɛd acu ilaqen? Ilaq anda i d-iffeɣ wagi i d-ikfan leqraya, ad d-yaf une entreprise yettxelliṣen amek ilaq, ad d-yaf matalan des hôpitaux fi lmustawa, ad d-yaf mu'assasat. Ama akkagi kan, yeɛni, je vois pas, yeɛni, vraiment, tamusni. Maɛlic, nekkni tamusni, ad nexdem ayen i nezmer fell-aneɣ, kunwi lǧiha-nwen, kul yiwen lǧiha-ines. Moi, je propose le vendredi à 18 heures, l'heure Algérie. Ça arrange tout le monde, que ce soit les gens du bled ou les gens lɣurba. À part que ṣḥab lɣurba xeddmen deg wass n lǧemɛa, a xuya Taka, en général, yeɛni. Nutni xeddmen le samedi et le dimanche. Kecmir Asiya, أنا أعطي زكاة الفطر لأمي، هل يجوز؟ Yeɛni, fi lḥaqiqa, tura f zakat lfiṭra-agi, aṭas n wawal, axaṭer-nni ad tefkeḍ i yelli-k, ad tefkeḍ i gma-k, ad tefkeḍ i yemma-k. Tura ma yella yiwen yebɣa ad taweḍ sûr, ad tt-issufeɣ seg uxxam. Ur tt-ittak ara i win iqerben mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ur tt-ittak ara. Ad tt-ifk i win ibeɛden cwiya fell-as. I wakken sûr ad taweḍ. Axaṭer tura taqcict tezmer ad texdem ɣef yemma-s. Ṣafi, yiwen ma yella azekka ad yexdem ɣef yemma-s, neɣ ɣef baba-s. Amek ad s-tefkeḍ lfeṭra? Amek ad s-tefkeḍ keččini zzakat, keččini alors ad txeddmeḍ fell-as? Non. F annect-agi, sbeɛd-itt cwiya. Sbeɛd-itt cwiya. Lemhan Nadir. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Azul ccix wa azul ɛlaykum jamiɛan. Azul fell-awen, widak yeɛni yettabaɛen, yeṭṭafaren. Rnut partajit, partajit le live, ay atmaten, a tisetmatin. Ad nettkemmil daymen awal ɣef taggara n Remḍan, ɣef lfeṭra, ad d-nuɣal ar lɛid. Lɛid mazal ad nehḍer fell-as, balak ass aneggaru, ncallah. Lɛid d ass ay yefreḥ umdan. Lɛid ad d-imekti amdan belli yeɛbed Rebbi sebḥanu s nniya, s lixlaṣ, ad yefreḥ. Ɣef wagi d-yenna Ṛṛasul sallam: المسلم يفرح يوم فطره. يوم فطره ويوم يلقى ربه. Asma yemlil akked Ṛebbi, ass-nni, ad s-yini Ṛebbi, ɛebdeɣ-k, xedmeɣ lmejhud-inu s nniya, s lixlaṣ, umneɣ s yis-k, cehdeɣ, sriɣ ad qqimeɣ ɣef ubrid-ik. Ad ifreḥ ass-nni ma yemlil akked Ṛebbi subḥanahu. Ad ifreḥ kadalika يوم فطره. Ma yili, yeɛni, yusa-d Ɛid Lfiṭr, d lɛid, ɛid inselmen, d lɛid, yeɛni, amek iqqar, ad ifreḥ umdan, ad issefreḥ axxam-is, ad issefreḥ arraw-is, ad issekcem lferḥ deg uxxam-is, s lxuṣuṣ dderya-s. والرسول كان، يعني، يوصي بالتوسعة. Yeɛni, amdan ad d-yaɣ ayen iwalef ur d-ittaɣ ara, ad t-id-yaɣ ass n lɛid. Akka nekni zik, si zik i nella. Si zik, yeɛni, lwaldin-nneɣ llan ḥemmlen ad sferḥen dderya-nsen deg wass n lɛid. Ad sen-d-aɣen les jouets, ad sen-d-fken cwiya idrimen, ad sen-d-aɣen cwiya n lmakla yelhan, ad sen-d-aɣen les fruits, ad skecmen acmumeḥ daxel uxxam. يوم العيد، يوم الفرح، يوم الأكل. Xaṭer-nni aggur ur nsett ara. Ilaq ad twaliḍ ass-agi d iṭij, dagi en tout cas Tizi Wezzu, d iṭij, lameɛna neṣber. الصبر. Tagi رمضان يعلم الإنسان الصبر. المؤمن، الصبر. Wagi, win ur d-ikkiren ara ɣef lɛibada, yewɛer ad yelmed ṣṣber, ṣṣber-agi i nṣebber nekni. Widak, yeɛni, yuẓamen ɣef wudem n Ṛebbi subḥanu. Nuẓam axaṭer nebɣa. Ulac win i ɣ-ifurṣan ay atmaten. Ulac. Ulac lɛibada s lfurṣ. Ulac. Ukan ad k-ifurṣi yiwen ad txedmeḍ s par force, ur teqbel ara Ṛebbi. Déjà ur teqbel ara. Kni ad nṣebber i Ṛebbi. Ccɣel ma d-, ṭṭef iman-ik, ṭṭef. Xaṭer tḥemmleḍ Ṛebbi-agi. Xaṭer teẓriḍ netta i k-id-ixelqen. Ṛebbi ixleq-d. خلق. خلق شيء عظيم. Ɛaḍama n Ṛebbi akk tameqqraḥent. Netta mi d-iqqar: خلق السماوات والأرض، خلق الإنسان من علق، خلقكم وخلق وخلق وخلق. D ṣṣifa n Ṛebbi subḥanu. Amek ur ttcekkareɣ ara i win i d-ixelqen? Yefka-yi-d ar ddunit. Mačči yefka-yak-d yeɛni cwiya, la, la, yefka-k-id ar ddunit. Yefka-yak-d ṛṛuḥ. Ṛṛuḥ-agi s wacu amdan yettbuji. Lḥayat. Tudert s ṛṛuḥ. Asma Ṛebbi ad yekfu tudert-ik, ad ikkes ṛṛuḥ, ad yawi ṛṛuḥ, xlaṣ, ad tuɣaleḍ ur tettbujiḍ ara. La ifassen-ik, la iḍarren-ik, la allen-ik, la ul-ik, la. Kullec ad yeḥbes, cwiya, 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 ad yeḥbes. Lmuhim, ṛṛuḥ, mi tṛuḥ, c'est bon. Lɛebd-nni yewweḍ ar Ṛebbi sebḥanu. Amek i qqaren, lamana tewweḍ ar bab-is. Ɣef wannect-agi, ad neckeṛ Ṛebbi sebḥanu. Ṣṣbeḥ, tameddit, deg yiḍ. Ad t-neckeṛ s lɛibada. Lɛibada. Ma nhedder ɣef lɛibada, ula d tamusni d-yenna gma-tneɣ zgelli-nneɣ, d lɛibada. Lɛibada tesɛa un sens large. Tesɛa un sens kadalika précis. Lɛibada ccerɛiyya. Ama le sens large-ines, العبادة هو كل ما يفعله المسلم من قول أو فعل يرضاه الله. Ukayen ay yexdem amdan. Ama d awal, ama d ccɣel, ama d lfiɛl, ama. Ma iḥemmel-it Ṛebbi d lɛibada. D lɛibada. Ukayen ad txedmeḍ, d lɛibada, tesɛiḍ lḥasana, tesɛiḍ laǧer fell-as. Azul a xuya Nurdin. Ma lɛibada ccerɛiyya, tigad-nni, i wakken ad nernu liman-nneɣ, neḥwaǧ-itent. Ama d taẓallit, ama d tuẓumin, ama. D'accord, je crois, Cheikh, même le prophète a parlé de la science, bien sûr. Demande la science même en Chine. اطلب العلم ولو كان في الصين. نعم. الرسول صلى الله عليه وسلم أمر واضح، أحاديث كثيرة، armi d-yenna, yenna-d: العلماء ورثة الأنبياء. إن العالم ليستغفر له من في السماء والأرض، وحتى الحيتان في الماء والطير، كل يستغفر للعالم. Xaṭer ferḥen, ḥemmlen tamusni. Inna-k: وإن الملائكة لتضع أجنحتها فوق طالب العلم رضا بما يعمل أو يفعل أو يطلب. Ula d lmalaykat ttṣubbunt-d, ferḥent ma yili amdan yefka afud, yefka azal i wakken ad yissin, ad yesɛu tamusni. Ɣef wannect-agi, yeɛni, ayen i d-newwi, nenna-d drus ɣef tmusni, balak c'est un sujet ad d-nawi un jour. Wayen kan, yeɛni, aṭas n les lives i nexdem, aṭas n laḥadit, aṭas i d-newwi ɣef temsalt-agi n tmusni. Wa ɛalaykum ssalam wa raḥmatullah. Ṛebbi iweffeq lǧamiɛ, in ca Allah. Rnut ay atmaten, a tisetmatin, partagit le live. Lɛulama qqaren-d, ula Ṛebbi sebḥanu, mi yebɣa ad t-neɛbed, yenna-k ilaq ad t-neɛbed, justement, ɛibada ṣaḥiḥa. Ay, bac ad tili ṣṣeḥḥa lɛibada-nneɣ, ilaq ad tili s tmusni. فاعلم, ula d liman, فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين. Yenna-ak, issin, tأkked, ẓer, sɛu ttbut, sɛu ddalil, burhan, belli Ṛebbi sebḥanu ala netta i yellan. فاعلم, ur d-yenni ara amen kan, yenna-d فاعلم أنه لا إله إلا الله. Wagi irkelli bac ad d-nini belli tamusni tella di kulci, di liman, di lɛibada, i wakken yiwen ad yesɛu une civilisation, lḥaḍara, lḥaḍara tebna ɣef tmusni. Ɣef wacu-agi yusa-d yiwen lḥadit: من أراد الدنيا فعليه بالعلم، ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم، ومن أرادهما الاثنين فعليه بالعلم. Win yebɣan ddunit, ad iruḥ ar tmusni. Win yebɣan laxert, ad iruḥ ar tmusni. Win yebɣan ddunit d laxert, ad yerfed tamusni. Tamusni i d kulci. Ula d Ṛebbi sebḥanu, ṣṣifa-ines, isemma iman-is Al-Ɛalim. Isemma iman-is amusnaw, i isemma Ṛebbi iman-is. Win yessnen akk tamusni. U yenna-as i Nnbi, الآية الوحيدة anda laya, yeɛni ala laya-agi i yella, anda Ṛebbi yenna-yas i Nnbi, ḍleb s Ṛebbi, suter i wakken ad k-d-yernu lḥaǧa. Acu-tt lḥaǧa-agi? Tamusni. Ur s-inna ḍleb s Ṛebbi ad k-d-yernu lɛibada, wala ad k-d-yernu cci, wala ad k-d-yernu ula liman. Yenna-yas: وقل رب زدني علما. وقل رب زدني علما. Ṛebbi s-yennan akka i Nnbi: وقل. As-iqqar a Muḥemmed, a Nnbi, ḍleb, suter-iyi-d ad k-d-rnuɣ tamusni. Ṭabɛan, ad k-d-yini yiwen tamusni n Nnbi, d tamusni, yeɛni, n laxert. C'est vrai, axaṭer c'est un prophète. Ama ad k-d-yini i ddunit, ih, mais ddunit yella yettak-d iberdan. Amek ad txedmeḍ axxam, amek ad txedmeḍ lḥuquq, izerfan, amek ad tiliḍ deg udraw-ik, amek ad tezzenzeḍ, acu iǧuzen, acu iǧuzen ara, wagi d abrid, lhidaya, tani d ddunit, mačči d lɛibada kan. Ihder-d ɣef ssiyasa, yenna-yak ilaq ad tɛedleḍ ma tḥekmeḍ, yenna-d ilaq ad tcawreḍ agdud-inek, yenna-d ma yella, yeɛni, truḥ ad txedmeḍ lḥaǧa, ur xeddem ara kan s uqerruy-ik. وشاورهم في الأمر وإذا عزمت فتوكل على الله. Zeɛma kini ur d tamusni kan lɛibada. Ala. Nnbi صلى الله عليه وسلم, il y a tout daxel. Yefka-d amek ad txedmeḍ une relation gar-ak akked arraw-ik, gar-ak akked tmeṭṭut-ik, gar-ak akked lwaldin-inek. Yefka-d lḥuquq u lwaǧibat. Ihḍer-d ɣef lxedma, amdan ma yexdem, ilaq ad t-ixdem, ad t-iṣeggem, يتقن العمل. Yenna-d axeddam ma yella yexdem, yekfa lxedma-ines, xelleṣ-it. Ur sett ara tidi-ines, tout ça c'est ddunit. Mais d abrid tani n lehna. Axaṭer tamusni-agi ilaq ad ɣ-tawi ar une civilisation anda ad nefreḥ, anda ad nili muṭma'innin, anda ad d-nawi ddunit d laxert. Ilaq i sin ad ilin daxel. Ɣef annect-agi ur tezmireḍ ara ad tekkseḍ ṛṛuḥ. Ṛṛuḥ-agi i d-iwwi Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ɣef annect-agi, akka ilaq ad nebnu tamurt-nneɣ. Ad tt-nebnu ɣef tmusni, ɣef tmusni, tamusni tameqqraḥant anda wwḍen leǧnas, walakin من حيث الأخلاق, izerfan, في إطار المبادئ الإسلامية. Amek i d-yusa في بيان أول نوفمبر. Akka imjahden i bɣan ad nebnu Lezzayer-agi-nneɣ. C'est ça. Donc, tamusni tella di kulci. Ad nuɣal ar kra iseqsiyen-nwen. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الشيخ، زوجتي حامل ومريضة مرض السكري، كم أخرج فطرة لها بسبب عدم صيامها، ولمن تجوز إخراجها، مع العلم أني نويت أن نخرجها للجمعية المعاقين؟ نعم، يجوز أولا نخرجها للجمعيات. يجوز i wakken ad nefk zzakat lfeṭra i les associations-agi, tirebbuɛin-agi i ileḥḥun ɣef imeɣban, neɣ ɣef les handicapés, neɣ ɣef igad ur sɛan ara, يجوز i wakken ad nsuffeɣ lfeṭra-agi. Ama win, yeɛni ur yezmir ara, yesɛa lehlak, tinna qqaren-as lfidya, mačči lfeṭra, qqaren-as lfidya, ad tefduḍ iman-ik, tinna ad tefduḍ ḥawali 12000 i wass, am lfeṭra pratiquement, c'est un repas. Ma yella yesɛa plus yiwen, yezmer ad yefk alamma d 15000 i wass. Voilà. Ama lfeṭra, فهي مقدرة ب 12000 i uɛeggal. 12000. 12000 par personne. 12000 i une personne, ay yessufeɣ amdan ɣef argaz, ɣef tmeṭṭut, ɣef mmi-s, ɣef yelli-s, ɣef umeqqraḥan, ɣef umecṭuḥ, ɣef win uẓamen, ɣef win ur yuẓamen ara, i yellan yid-s, yettɛicin yid-s, widak akk i yellan daxel. Ma yella yiwen tani yebɛed cwiya fell-ak, tzemreḍ ad t-tefkeḍ, ma keččini d baba-s dayman, kečči d lmes'ul fell-as, kečči i yettṣerrifen fell-as, netta yeqqar, ur yezmir ara, ad t-tefkeḍ fell-as, ad t-tessufɣeḍ, maɛlic, axaṭer mazal-it ddaw leɛnaya-inek, mazal keččini i ixeddmen fell-as. D argaz i iwejben ad t-issufeɣ. Ma yella tura, i lweqt-agi, tameṭṭut txeddem, tezmer ad tessufeɣ ɣef uxxam-is, tezmer ad tessufeɣ ɣef dderya-s, tezmer, axaṭer en général ttemɛawanen, donc elle peut faire sortir zakat ɣef toute la famille et tous les membres de la famille. Nenna-d, idan lqima-ines 12000, ad tt-issufeɣ lmumen ass-agi, ass-agi, yeɛni, yelha ad tt-issufeɣ yiwen, aql-aɣ d ass n 27 Remḍan, ad tt-issufeɣ azekka, ma yella ur yewɛa ara ass-a, au plus tard, ass n azekka. Ur tt-ittaǧǧa ara la dernière minute, mbeɛd ad yettḥewwis anda yella ameɣbun. Mbeɛd yezmer ad tt-yefk pour n'importe qui. Non, tura tesɛiḍ lweqt, tzemreḍ ad tessawḍeḍ i umdan, ma yella ur tesɛiḍ ara awi-tt ar lǧameɛ, ma yella ur tezmireḍ ara awi-tt ar une association. Akka, ma yella tesɛiḍ win i k-ittilin di la famille, fa zakat lfiṭr ila l-ahl awla. Ma yella yiwen, yeɛni, yettili-yak d ameɣbun, yeɛni ad yesɛu, amek akka tura, s ad teskecmeḍ ṣilat ṛṛaḥim, ad yuɣal ad iḥemmel mliḥ wagi i s-yettilin, axaṭer iɛawen-it, yusa-d ar ɣur-s, yewwi-yas-d lfeṭra, yewwi-yas-d, amek akka tura, cwiya s wacu ad yizmir ad d-yaɣ ayen yebɣa. Voilà, tagi i d lfeṭra akka i ilaq. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وصح فطوركم لمهان. كذلك أنتم ربي يحفظكم جميعا. Ad ken-yeḥfeḍ Rebbi irkelli. Ussan-agi d dduɛa kan ilaq ad yedɛu yiwen, u ad yakuf llisan عن الغيبة والنميمة, irkelli ayen isekcamen, ayen yessexṣaren Remḍan. Xaṭer awal n dir yessexṣar Remḍan, yessexṣar laǧer-ines, yessexṣar lqabul, yezmer Rebbi ur t-yettqbal ara, k-yessexṣer yiwen, ur ttɣimi ara dinna, ruḥ s axxam ɣef iman-ik, teqqimeḍ, ad twaliḍ iḍ, ama di tilivizyu, ama di, tura llan ttawilat aṭas, ama d lmatch, ama d kada, ad teɣreḍ cwiya awal n Rebbi, muhim ayen yellan d leḥlal, neɣ ayen yellan mubaḥ, ayen yeɛni ur d-ittawin ara lmaḍerra, yaǧuz, yiwen yezmer ad iḥewwes, yezmer ad iwet un tour, yezmer kada. Lmuhim, beɛd anda yezmer yiwen ad k-yessexṣer Remḍan, neɣ ad k-id-yesserfu, neɣ kada, ini-as a weddi, aql-i uẓameɣ nekkini, semmeḥ-iyi, smaḥ, aql-aɣ di Remḍan. Remḍan-agi ɛaḍim, رمضان عظيم، فهو على أبواب الذهاب. Atan qrib ad iruḥ, ad ikfu, ur d-ittuɣal ara ayen iruḥen. Ussan ad d-iruḥen ur d-ttuɣalen ara ila yawm lqiyama. Ulac acu ad d-iruḥen. Remḍan ad t-ikteb Rebbi ɣef win i yuẓamen, ad ifreḥ. Ad ifreḥ win ixedmen lxir, ad yernu ad ifreḥ plus. Win yeɛni yeṭṭfen iman-is, ad yernu ad ifreḥ plus ɣef winna nniḍen. Kul ma yili tuẓameḍ amek ilaq, kul ma ad tferḥeḍ plus. Ɣef annect-agi, ṣṣawm d wa d lmeɛna-ines. Yesselmed-aneɣ, yusa-d d inebgi, inebgi n Rebbi sebḥanu, فهو ضيف الله، ضيف الرحمن. Fa nekkni استقبلناه بالفرح والسرور. Ama lmuɛanat, walɛaṭac, fad, laẓ, wagi obligé, obligé fi sabilillahi, neqbel annect-agi, neqbel d ayen drus maḍi, i wakken ad neckeṛ Rebbi sebḥanu fi lɛibadat akk i d-ifreḍ Rebbi, شكرا لله. Rebbi d-iqqaren akkagi, iqqar-d yeɛni, ma yella tebɣam ad yi-tcekrem, ɛebdem-iyi. Ulac ccukr n Rebbi sebḥanu bla lɛibada. Lɛibada d nettat, yeɛni, i d lsas n liman. Ma yella amdan yebɣa ad iwerri iman-is belli yumen s Rebbi sebḥanu, ilaq ad t-iḍuɛ. Ad ixdem amek i qqaren akkagi tura ayen i d-yenna Rebbi sebḥanu. Donc, c'est très, très important ad nili amek i qqaren d lmumnin di ccher Ramaḍan, ccher lmeɣfira, ccher n ttawba. Xas akken ay yekfu, mi nekkni nettḥussu belli aql-aneɣ daymen di lbaraka-ines. Aql-aneɣ daymen di ṛṛeḥma-ines. شهر المغفرة، شهر رمضان المعظم، يعني شهر فيه القرآن، awal n Rebbi sebḥanu. وهو كلام, amek i qqaren akkagi tura, daymen heddreɣ-d fell-as, axaṭer d Lqur'an kullec atan daxel-is. Lqur'an-agi, même Remḍan-agi atan daxel-is, شهر رمضان anda i d-yusa, فهو في داخل القرآن. Rebbi daxel-is i d-yenna: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Daxel i d-yusa, daxel n wawal n Rebbi i d-yusa: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Daxel Lqur'an i d-yusa: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Daxel i d-yusa كذلك: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Daxel i d-yusa Lqur'an Lkarim: فصيام ثلاثة أيام. Daxel i d-yusa, yeɛni Remḍan, ṣṣawm, ccahr. Daxel i d-yusa: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. Daxel i d-yusa, yeɛni akk ayen i d-yusan ɣef Remḍan, ɣef ccher, ɣef Lqur'an, belli, yeɛni Lqur'an d netta, d awal n Rebbi sebḥanu, daxel-is i d-yusa. Ncallah, amin. تقبل الله منا ومنكم يا رب العالمين. Salam. Wa alaykum salam, Nourdine. Il y a ma sœur, après l'adhan n lfajr, elle a failli vomir, حاشاكم. Les vomissements ont arrivé jusqu'à la gorge. Ils sont retournés. Est-ce qu'elle va refaire sa journée ? Non, elle va pas refaire. Madame ulac acu d-yeffɣen, ulac acu yuɣalen, ur tettarrat ara. Iṣḥa. Tezmer ad, mara mara, ad d-yali lmakla. Ula nekkin, ça m'arrive. Ad d-tali lmakla ar dagi. Tezmer même lḥaǧa-nni, yeɛni, amek akka tura, acide, ḥaǧa, yeɛni, amek akka tura, isemmummen. Ḥaǧa isemmummen, mara mara, taweḍ arma d ajaxux, ar da. Wagi, ur s-nezmir ara. Ur nezmir ara. Yezmer win ad yeṭṭef iman-is, ur d-yettali ara, matalan? Non. Surtout llan wigad i yesɛan umi qqaren wazi, ttali-d. Wagi, ayen ad yeṭṭef iman-is, ad yuɣal mbeɛd s leɛqel, s leɛqel, ad yers s leɛqel, madam ulac lmakla, ad yers. Ta ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ, meqbul, incallah. Rnut partajit ay atmaten, a tisetmatin. Partajit. Ɣef annect-agi, Lqur'an ay atmaten. Lqur'an, Lqur'an, Lqur'an. Ilaq ara ad nferreṭ deg wawal n Rebbi sebḥanu. السلام عليكم. وعليكم السلام. هل عند صلاة العشاء في الجماعة نترك الشفع والوتر إذا أردنا قيام الليل، أو نترك الوتر فقط نختم به صلاة؟ هي في الحقيقة أفضل أن نصلي الشفع والوتر مع الإمام، لأنه جماعة والأجر الجماعة كبير. Jamaɛa, aql-ikem tesɛiḍ lajer ameqqran, il faut pas rater lajer-agi. Ama lfajr wa qiyam lleyl, ṭṭes cwiya, kker-d normal. Xas ẓer lwitr, maɛlic, dagi, y a pas de problème. السلام عليكم يا شيخ. قيل أن أكثر علامات السحر والعين والحسد تظهر في رمضان. خلينا الويز هذه، أمور هذو كلام فارغ. خليك الكلام هكا في كذا، كي السحر، العلامات، ولاش لا علامات ولا هم يحزنون، d'accord؟ لا علامات ولا هم يحزنون. هذا كي n'importe quoi. Efk-d aya din العلامات. Efk. Ulac. Ulac. Ur tessafeḍ ara yiwet n laya. Agi d rruqat-agi kulli i yeznuzun, akk rruqya, yuɣal c'est des niveaux kulli, nutni kulli primaire kulli. La plupart primaire sɛan, niveau primaire. Akini wagi sɛa ssiḥr, wagi sɛa d leḥsad, wagi d tiṭ, wagi d kada. Ɣer ayen i d-yenna Rebbi subḥanahu, point la ligne. Tḥewwes akk ad teskecmeḍ iman-ik daxel. La plupart i yettkamin, ma sqimen akken ihelken ṭul ḥyat-nsen. Akken ad qqimen. Wa ttarran deg wallaɣ-nsen ayen ur yellan ara deg wawal n Rebbi subḥanahu. Rebbi yenna-d lumuṛ-agi, ɣer-d layat, ɣer-d laḥadit, ama kan tḥewwes la ɛalamat, wala acut, wala. C'est pas vrai. Ma yenna-ak-d yiwen d lɛin, c'est faux. Ma yenna-ak-d yiwen d ssḥer, ma umuṛ-agi, xas llan, ur neẓri ara, ur nezmir ara ad nẓer, xaṭer d lɣib. فهي غابت عنا، ولا نعرف حقيقتها. Ur neẓri ara, u Rebbi ur d-yehdir ara fell-asen di Lqur'an kan. Yenna-d llan lecɣal-agi ḍurrun, kada, ur ten-nettwali ara. Acu ad txedmeḍ? Ɣer awal n Rebbi. Rebbi ad k-iḥrez. Ɣer. Rebbi acu s-yenna i Nnbi صلى الله عليه وسلم ɣef annect-a? Yenna-as ɣer قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Ur s-yekcem ara nekkni ttafaṣil-agi, nekkni yekcem, nekkni tura wigad-agi, nekkni. Non. Ɣer cwiya Lqur'an, mseḥ fell-asen, mseḥ qbel ad teṭṭseḍ, kada, qqar daymen بسم الله، آية الكرسي، الفاتحة، ainsi de suite, c'est tout. هذا ما كان. شعبان قراري، السلام عليكم يا شيخ. وعليكم السلام، نريد معرفة هذه الآية. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر من دونه إذا هم يستبشرون وإذا ذكره. على كل حال, wagi yehder-d Rebbi subḥanahu af lkuffar, af wigad ur yuminen ara, meɛruf ur ḥemmlen ara, yeɛni en général aya, min beɛd, ncallah, wali-yi-d acḥal aya بالضبط, ad tt-id-nawi, ncallah, الأسبوع المقبل, ncallah. Ddurt ad d-ilḥun, ddurt ad d-ilḥun. Nenna-d laya-agi, yeɛni Rebbi subḥanahu ihedder af win, yeɛni, ma d-yudker Rebbi d tama-nsen. Ad d-tiniḍ Rebbi d-ixelqen, d Rebbi d kulci, d Rebbi kada, اشمأزت القلوب, ur bɣan ara, ur bɣan ara, ur bɣan ara. Ma yella ذكر مع غير الله، الآلهة، ويذكر، yeɛni, lkufriyat-nni-ines, yeɛni, kulli bɣan akken i ḥemmlen, يطمئنون. أما إذا ذكر الله وحده, belli d netta i d lxaliq, ulac wiyaḍ, d netta kan ad neɛbed, netta kada kada, ur bɣan ara. Voilà, lkuffar-agi llan di Qurayc. Grosso modo, akka. Ccix, est-ce que la piqûre en IM, vitamine B12, يفسد الصيام parce que c'est une carence en cette vitamine? Non, ماشي د الماكلة, c'est une petite vitamine normale. وهل حقا في ديننا لا يجوز لرجل رؤية المرأة مهما كان عمرها وهي متوفاة؟ فيغ لا يراه في مار. فيغ لا يراها. وفيكم بركة حكيم. Merci Cheikh pour votre réponse. Je voulais poser cette question sur les vomissements. Voilà, atan nǧaweb-d fell-as ɣef les vomissements, nenna-d belli ur sexṣaren ara ma yella wwḍen-d uɣalen, ma yella ffɣen-d complètement, ur sexṣaren ara daɣen. Ur sexṣaren ara. Rnut partagit ay atmaten, a tisetmatin, faites le partage, xaṭer tura même ur k-iwala ara yiwen tura, yezmer ad s-iɛawed mbeɛd ad t-iwali, ad iwali akk acu d-nenna, ama f lfetra, ama f lxatima, yextem Rebbi s ccahada, ama muwaṣalat lɛibada بعد رمضان. فالقرآن ما زال موجود، والقرآن الكريم والصيام إذا أراد أن أحد يصوم فيمكن أن يصوم أيام النوافل، الاثنين والخميس وأيام من شوال، و13، 14، 15 من كل شهر قمري، وحتى الرسول كان يصوم السبت والأحد والاثنين، ويصوم الثلاثاء والأربعاء والخميس. Fa ussan aṭas, yeɛni win yebɣan, yeɛni, i yemmalen ar tuẓumin. Wayeḍ imal ɣef tẓallit, yezmer ad iẓẓal nnawafil. Win iḥemmlen tani ad iɣer aṭas awal n Rebbi, ad ikemmel ad iqqar awal n Rebbi subḥanahu. Akkagi ilaq ad tiliḍ, كن مع الله، كن مع الله فيكون الله معك. Yili akked Ṛebbi. Amek i s-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم i Ibnu Ɛebbas, yeqqar-as, ili akked Ṛebbi سبحانه, ذكر-it-id, استعن بالله، وإذا طلبت فاطلب منه، وإذا استعنت فاستعن بالله. Yeqqar-as Ṛebbi سبحانه d kulci. Ma tettruḥuḍ ar Ṛebbi سبحانه, ttuɣal ar ɣur-s, ذكر-it-id. Ddikr-agi, aytmaten, u listiɣfar yettawi-d lxir ameqqran. Sidna Nuḥ عليه السلام yella yeqqar-asen i lqum-ines: يا قوم, acu sen-iqqar i lqum-ines? استغفروا الله، استغفروا الله، أكثروا الاستغفار، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات وأنهارا. Iqqar-asen: Steɣfrem Ṛebbi سبحانه. Ma testeɣfirem aṭas, a wen-d-iceggeɛ Ṛebbi lɣit seg igenni, a wen-d-yefk ageffur, a wen-d-yefk lǧennat في الأرض, a wen-d-yefk dderya. Yiwwas yusa-d yiwen ar Lḥasan Lbaṣri, ma yella ur tettuɣ ara, yenna-yas: Ulac ageffur. Yenna-yas: استغفر الله, steɣfer Ṛebbi. Mbeɛd yuɣal-d ass nniḍen, yusa-d i wayeḍ, yenna-yas: A weddi, atan ur sɛiɣ ara dderya. Yenna-yas: استغفر الله, steɣfer Ṛebbi, steɣfer Ṛebbi. Yenna-yas yiwen: Aql-iyi faqir, ur sɛiɣ ara idrimen. Amek ad xedmeɣ wakken Ṛebbi ad iweffeq ttjara? Yenna-yas: استغفر الله, steɣfer Ṛebbi. Yenna-yas: والله ما نفهم يا شيخ, yenna-yas, يا عالمنا, d lɛalem ameqqran Ḥasan Lbaṣri. Yenna-yas: Kul yiwen as-qqar steɣfir, kul yiwen acu n tɣawsa i d-yeḍleb. Amek ay as-ini Ṛebbi? Yenna-yas: Ur teɣriḍ ara ani l'aya di surat Nuḥ: وقال استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. Yenna-yas: Ur teɣriḍ ara l'aya-agi d-teqqar belli steɣfrem Ṛebbi, Ṛebbi a wen-d-ifk ageffur, a wen-d-ifk idrimen, a wen-d-ifk dderya. Ɣef annect-agi Nnbi صلى الله عليه وسلم كان يستغفر في اليوم 70 مرة. 70 iberdan, 70 tikkal i yesteɣfir. Yella anda 100 iberdan par jour. Astaɣfir Llah, astaɣfir Llah. Anwa i yesteɣfiren? Ulaḥedd. Ulac di zzman-agi-nneɣ. يوميا, chaque jour, chaque jour. Mačči yiwen asteɣfir après ça. Istiɣfar-agi شيء عظيم. Yiwen yesteɣfir. Xaṭer tettḍalabeḍ i Ṛebbi ad k-isemmeḥ. Am leɛfu-nni. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. الاستغفار نفس الشيء. Ad s-teqqareḍ a Ṛebbi semmeḥ-iyi. أنت الغفور، أنت التواب، أنت قابل التوبة. D keččini a Ṛebbi d kulci. D kečč i yesɛan ṣṣifat. D keččini ad neḥmed. D keččini i yettsemmiḥen. D keččini i iɛeffun. D keččini i yettṣṣren. A Ṛebbi, ɣfer-aneɣ ddnub. A Ṛebbi, semmeḥ-aneɣ. A Ṛebbi, nuɣal-d ar ɣur-k. Atan nekkni ḍuɛafa. Nekkni ur nezmir ara iman-nneɣ. Nekkni ur nesɛi ara lqewwa. القوة كلها لك، أنت القوي. العلم كله لك، أنت العليم، أنت ذو القوة المتين، أنت الرزاق، أنت الوهاب، أنت الواحد الأحد، أنت المحيي، أنت المميت، أنت، yeɛni kullec d Ṛebbi سبحانه. Ṛebbi صفاته، صفات العلا، صفات الجلال, amek i d-nenna, وصفات الجمال. Ṛebbi سبحانه yerra iman-is ṣṣifat s wacu ad t-nedɛu, s wacu ad nuɣal ar ɣur-s, s wacu ad nɛic, ad nidir yid-s. D Ṛebbi i d kulci. Ukan ulac Ṛebbi سبحانه ur nettili ara. S Ṛebbi i nella. D netta i iḥemmlen, ixleq-aneɣ-d. D netta i yebɣan ad ɣ-yessekcem ar lǧennet, ixleq-d lǧennet. Ihegga-tt-id. D netta i ɣ-d-iqqaren ad tɣelḍem, maɛlic. Lmuhim, uɣalem-d ar ɣur-i, u steɣfrem-iyi-d, u tubem. Yenna-d atan fkiɣ-awen-d lmunasabat. Fkiɣ-awen-d tignitin timeqqraḥanin ad ttubem. Fkiɣ-awen-d taẓallit. Fkiɣ-awen-d Remḍan. Fkiɣ-awen-d ccukr bilmal. Ad tɛecreḍ. Fkiɣ-awen-d lḥeǧǧ. Fkiɣ-awen-d ad txedmeḍ lxir. Irkelli d iberdan n lxir. Ukayen ad txedmeḍ Ṛebbi سبحانه يكفر السيئات ويمحو الذنوب. Ɣef annect-agi, ay atmaten, a tisetmatin, Ddin i d-ittweṣṣin ɣef annect-agi ur yezmir ara ad yili ala sɣur Rebbi sebḥanu. Muḥal ad yili awal-agi mačči n Rebbi. Muḥal, muḥal, muḥal. Xaṭer ur ideɛɛu ara ad neɛbed Muḥemmed. Faux, c'est faux. C'est faux, c'est archi faux. Ad ideɛɛu, layat ad tdeɛɛu, ad nedɛu Rebbi. Ad neɛbed Rebbi. Ɣef annect-agi d awal n Rebbi sebḥanu. Kan d awal n Nnbi, ad k-yini, ad ɣ-d-iwali netta, ad t-neɛbed netta, ad nesǧed i netta, ad s-nrekkeɛ i netta, d lɛebd axaṭer i yella, yebɣa ad s-nexdem ayen yebɣa. Abadan. Yebɣa ad ɣ-d-iwali abrid amek ad neɛbed Lxaliq i d-ixelqen igenwan d lqaɛa, i d-ixelqen amdan. Supprimer les vitamines i d-nenna, maɛlic. Nenna-d, أن نخرجها نقودا ay atmaten, suffɣem idrimen. Suffɣet ay atmaten, a tisetmatin, idrimen. Dehbiya, merci. Ay atmaten, a tisetmatin, ur ssexṣarem ara nniya. Suffɣem idrimen, ur ttḥewwis ara acu d-qqaren wiyaḍ. Ur ttwali ara acu d-postin. Yenna-d flan, yenna-d ɛellan, yenna-d kada. Suffeɣ idrimen. Nekkni ɣur-neɣ 12000, di l'Europe 7 euros. Suffɣem idrimen. C'est clair et net. Tagi n lmakla, c'est pas la peine. C'est pas la peine, yiwen yakk ilaq ad tt-nekkes akk. Teɛteb, teɛteb bezzaf. Nekkni ad s-nefk i yiwen idrimen, ad d-yaɣ acu yebɣa. Yebɣa ad d-yaɣ awren, ad d-yaɣ awren. Ad d-yaɣ awren s yes-sen. Ad as-fk awren, ur s-ttakeɣ ara awren. Ur s-ttakeɣ ara awren, la tebɣiḍ ad s-tefkeḍ ih, mala, efk-as ttmer, ih. Wigad-agi ttinsistin, ilaq, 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 ilaq. Efk-as ttmer. Efk-as 3 kilos, axaṭer acḥal i ilaqen? 3 kilos. Efk-as 3 kilos n ttmer-nni lɛali. 3 fois 8, 24. 240 000 par personne. Ay, ruḥ. Efk-as ttmer ad s-tefkeḍ. Ur s-ttak ara leɛdes dinna neɣ kan. Donc, c'est pas la peine ad compliquer lḥala. 12000 ay atmaten, a tisetmatin, mačči aṭas, jemɛ-iten-id, 50000, 60, 70. Ma di l'Europe, neɣ di Kanada, di Marikan, 7 euros. 7 euros ad tessufɣeḍ ɣef kul aɛeggal. D tagi i d zzakat lfiṭr, anef-iken i temsalt-agi n, amek i qqaren akkagi tura, n lmakla. Wagi ma lǧameɛ amek xeddmen zik, ass n 27 awi lmakla, winna ḥaǧa nniḍen, d lweɛda. Nekkni lmakla d lweɛda i nettak. Est-ce qu'il y a une sourate ou bien autre chose qui dit comme quoi ça existe des êtres vivants dans d'autres planètes et par... Non, il y a pas. Il y a un seul verset, ttawin بعض العلماء أن هناك دواب في السماء والأرض ما يدب، الله أعلم يعني. أما حاجة claire akkagi, non. Il y a aucun verset yeqqar-d belli Rebbi sebḥanu, lmexluqat, ɣef acu i d-iprécisa, ihḍer-d mliḥ fell-asent, lmexluqat. Yeɛni ur nettwali ara ɛalem lmalaika wa ɛalem lǧin wa ccayaṭin. Sin-agi llan. Llan ayat waḍiḥa wa ṣariḥa. Llan ismawen même n lmalaika. Ama lǧin, tella taṣuret s lekmal-is, isem-is lǧin. Donc, llan sin lɛalem-agi ur ten-nettwali ara, c'est Rebbi yenna-d ilaq ad namen acu ur nettwali ara, hada ma kan. Et on va pas entrer dedans. Ad nḥewwes amek kada. Non. Kuni kelfan Rebbi, ad nehtem bɛalem ccahada, ayen yettwali. Une autre question, s'il vous plaît. Je travaille dans une cantine scolaire. Des fois, durant ce mois sacré, je sers du porc aux enfants chrétiens. Après, je m'occupe des enfants musulmans du halal. Que dit la religion sur ça? Merci, ṣaḥa Remḍan-inek. Ḥakima, kemmini aql-ikem di tmurt mačči n yinselmen. Tamurt mačči n yinselmen tesɛa lqanun, amek ad telḥu. Ur tezmireḍ ara ad tferḍeḍ fell-asen lqanun. Kemmini, donc, aql-ikem akked les chrétiens, les chrétiens ad ččen ayen bɣan. Ur sɛan ara la même religion akked-neɣ. Akken i ttwalin. Donc, kemmini tura tu sers, aql-ikem d taxeddamt dinna. Illa yiwet lḥaǧa ad txedmeḍ, ad nṣeddeq cwiya idrimen akka. Ma teṭṭfeḍ la paie, tṣeddeq cwiya idrimen, akkagi ad txedmeḍ. Ama ad tetbeɛeḍ ayen yellan lqawanin, tu es obligé ad txedmeḍ amek yella dinna lḥala. Bonsoir, Cheikh. J'ai pas donné zakat al-fitr du dernier Ramadan. Est-ce que je peux la donner cette année en même temps? Ifat-ik, amek i qqaren, le train. Ifat le train, c'est bon, iɛedda. Tura nhedder f acu ad d-yasen. Ama ayen iɛeddan, steɣfer Rebbi, efk-itt. Mi steɣfer, in-as, ncallah ad tt-iqbel. من فضلك يا شيخ، إذا شرقت الشمس من الغرب، كيف تتم الصلاة. Dinna Ṛebbi sebḥanu ad m-d-inin amek, mačči d nekkini. التمر العالي iwɛer. أضحك الله سنك. Ad k-iɛuzz Ṛebbi a Ḥakim. السلام عليكم يا شيخ. وعليكم السلام ورحمة الله. Ɛebderreḥman Ɛemran. Sellem fell-as, sellem fell-as, sellem akk fell-asen wigad ixeddmen akk les lives. Ay Ɛebderreḥman, ula d keččini isem-ik kan kif kif, keččini Ɛibad Ṛṛeḥman. Ini-as atan ihemmala yiwen n lɛebd am nekkini, عبد من عباد الرحمن, atan ad k-d-isawaḍ sslam d aḥmayan si Tizi Wezzu, قلب Ǧurǧira. Ini-as si tmurt n Zzawawa, tamurt umi qqaren Igawawen, tamurt umi qqaren tamurt n temɛemrin, umi qqaren Ǧurǧira, kul amekkan, kul, amek qqaren kiki tura, anda yeɛlay yella ذكر الله عز وجل. Xaṭer llan ḥemmlen awal Ṛebbi sebḥanu Leqbayel. Idan ssaweḍ-as sslam d aḥmayan si lǧiha-yagi-nneɣ, ini-as ad k-d-ssawaḍen sslam d aḥmayan irkelli widak-agi, yeɛni, i iḥemmlen Sidi Ṛebbi sebḥanu. Dehbiya Ḥasan, ما حكم من لم يؤدي الأمانة إلى أهلها وتوفي الإنسان صاحب الأمانة؟ ما العمل؟ لا بد الأمانة أن ترد إلى ورثته. Ad tawiḍ lamana-agi ɣer lwarata-ines. Rnut partagit ay atmaten, a tiyessetmatin. Faites le partage, rnum, partagit au maximum. Idan lamana-agi ad tt-tefkeḍ i lwarata-ines. Lwarata n wagi i m-tt-id-ifkan. Mi s-tefkiḍ i lwarata-ines, ini-as yeǧǧa-tt-id baba-k ar ɣur-i, ncallah ad yi-isemmeḥ kan, axaṭer kan lmefruḍ ad tt-id-awiɣ di lweqt-is, stehzaɣ cwiya, ad yi-isemmeḥ Ṛebbi, semḥem-iyi. Ṛebbi iǧazik pour vos réponses, vos lives, ad kem-iɛuzz Ṛebbi, Ḥakima. Masinisa Ḥacur. Ṣaḥa Remḍan i ccix, ṣaḥa Remḍan-inek a Masinisa, amek tettiliḍ, ad k-iḥrez Ṛebbi ula d keččini, amek tettiliḍ irkelli, labas cwiya, ça va, aṭas ur k-nwala ara deg waddal, kra n ṣṣurti, kra n ṣṣuwar, kra, amek tettiliḍ, labas, ça va. Sellem irkelli dinna di tuddar At Meṣbaḥ, keččini dinna, sellem akk ɣef baba-k, fell-asen irkelli, ncallah, irkelli At Dwala, amekkan, amekkan, irkelli widak i nḥemmel di lɣerba, tuddar-agi n Leqbayel, daxel tmurt, di berra, di temdint, irkelli anda ma llan, irkelli Leqbayel inselmen. Je dois quitter, maɛlic. Win yeɛni yebɣan ad yesɛa axeddim, yesɛa acu ara iruḥ, bien sûr, maɛlic. Ma wiyaḍ ad rnun ad partajin. Nekkni mazal-aneɣ cwiya yid-wen, ay atmaten, a tiyessetmatin, ad nettkemmil live. Ad nettǧawab, ad nettarra tiririt ɣef iseqsiyen-nwen, u ad d-nettawi awal ɣef ddin, ɣef tcerɛit, ɣef lɛibada, ɣef lɛilm, ɣef liman, ɣef lmirat, ɣef lḥuquq, ɣef ssiyasa, kullec. Ḥusin Merwan. Ruwa. Ad k-iḥfeḍ Ṛebbi, ad iḥfeḍ Ṛebbi irkelli. Amek i qqaren imeddukal-nneɣ, wigad i ɣ-iṭṭafaren, atmaten-nneɣ, tisetmatin-nneɣ, di lɣerba, partout, azul fell-awen merra, ṣaḥa fṭur-nwen. Dɛut-aɣ iɣriben, daymen dɛu-yawen, iɣriben, daymen dɛu-yawen, ncallah ad ken-iḥrez Ṛebbi, ad yili Ṛebbi yid-wen, ad wen-iṭṭef Ṛebbi afus, ncallah. Hal a ccix nqedru nmeddu lfeṭra katran? Hal a ccix nqedru nmeddu lfeṭra? بارك الله فيك. Fi ma acu wagi kanzan neɣ katran neɣ kter. Nmeddu lfeṭra kter. معلش، تعتبر صدقة. الواجب هو 12000 i d-nenna, أما أكثر من 12000، winna ad yuɣal d ṣṣadaqa. فهي صدقة وليست زكاة. Ɛebdelkrim, Dadi, Lina, Sabrina, sslam Ṛebbi d nnbi fell-awen. Partagit ay atmaten, a tisetmatin. Rnut le partage, le partage il est important, iwakken ad nessaweḍ ṣṣut-nneɣ ar yal tama, ar daxel tmurt, ar tuddar, ar berra tmurt, i widak akkagi ur ẓran ara, ad uɣalen ad ẓren, illa live, xas akken mazal-aneɣ sin wussan, sin neɣ tlata, yeɛni ussan-agi ineggura, yelha ad awin lfayda, mazal ad d-nernu ad d-nehḍer cwiya ɣef lɛid, ad d-nawi cwiya awal ɣef ussan ineggura. U ncallah mbeɛd kunwi iwalin, fkem-aneɣ-d ass i twalam, yeɛni kul yiwen aql-aneɣ chaque fois une soixantaine jusqu'à 50, 70, 80, ad d-fken ass i walan, yeɛni nezmer ad nexdem un live au moins d'une heure par semaine. Ilaq ad ilin, xaṭer ma yella ur ttilin ara, ça ne sert à rien. Ad uɣaleɣ ad hedreɣ weḥd-i. Donc ilaq ad ilin, donc ad ixemmem yiwen, ad iwali mliḥ acu ass, yeɛni ad t-isaɛden i wakken ad nexdem un live par semaine. Ad nili d ttiɛad daymen, ad nili yid-wen, akka ma yella yesɛa yiwen aseqsi, ad t-id-nǧaweb fell-as, ma yella yesɛa tiɣri, ad d-nerr fell-as, ma yella yella un cas social, ad d-nehder fell-as, ma yella d lmuɛawana, d aseqsi, lmuhim, nekni yid-wen akka ncallah dima. Nekni daymen ad nedɛu Rebbi sebḥanu i wakken, saḥit dadi, i wakken ad ɣ-iǧɛel Rebbi daymen, ad ɣ-iǧɛel tagmat gar-aneɣ, ad nesɛu leḥmala gar-aneɣ. Nekni d cceɛb lǧazairi-agi, azzayri, nekni c'est une partie-ines, Leqbayel, nettmeslay s tmeslayt-nneɣ, nettamen s Rebbi sebḥanu, s ddyana tacerɛit, lislam i ɣ-d-iwwi Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nḥemmel-it, nḥemmel ddin-agi, seg wul i t-nxeddem, wagi i ɣ-d-isemlalen di live-agi, yurkulli, yeɛni nesɛa yiwet lqebla, yiwet lɛibada, yiwen n wawal Rebbi, ɣef wannect-agi ilaq ad nernu ad nesɛu tagmat mliḥ, ad nesɛu lxir gar-aneɣ, u Rebbi sebḥanu ma iwali akka, yettṣubbu-d lxir, yettṣubbu-d ṛṛeḥma, yettṣubbu-d lɛafiya, yettṣubbu-d ṛṛeḥma-ines, lbaraka, yettak-d yeɛni aṭas n lxir Rebbi sebḥanu. Pour zakat al-fitr, même si une personne musulmane et qui est pauvre peut la sortir. Est-ce que tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli ad tessufɣeḍ i yiwen ur yellan ara d ineslem? Ma lka-yagi, wagi atan nenna-d déjà, maɛlic, axaṭer-nni lfaqir d ameɣbun, ulac acu ad yečč, acu s-ihwan, yella liman-ines, yumen, ma ur yumin ara, ad s-nefk i wakken ad yečč cwiya n lmakla, axaṭer wagi d lfaqir, d ameɣbun. Mbeɛd acu nniḍen, si une personne musulmane et qui est pauvre. Une personne musulmane et qui est pauvre. Naɛam, même il est pauvre, ad tt-issufeɣ. Lfeṭra ad tt-issufeɣ yiwen, ay atmaten. Même il est pauvre. Xaṭer nenna-d mačči ḥaǧa meqqren. Yiwen, amek qqaren tura, cwiya n uwren, 2 kilos zik, 2 kilos et demi, yettaken 2 kilos et demi. Ḥaǧa d rien du tout. C'est pour ça nenna-d tura, elle est fixée à 12 000. Ḥaǧa walu. Juste, c'est symbolique. Même ayen ak-d-fken keččini pauvre, tzemreḍ ad tessufɣeḍ. Normal. Normal. Hakima, pour moi, je préfère pour les jours du live un vendredi ou un dimanche, fin d'après-midi, vers 19 heures. On entre à al-Maghreb, l'Isha, Inch'Allah. Donc, oui, c'est un avis. On veut beaucoup d'avis. Mbeɛd ad nwali la plus grande majorité, ad nawi. Voilà, donc ilaq irkulli. Karim Alouane. Salam a Cheikh, c'est un honneur pour moi de te regarder. L'honneur est partagé. Lɛezza-nwen, lɛezza-nneɣ, ncallah. Kif kif-aneɣ irkulli. Aql-aneɣ nekni sɣur-wen, ncallah. تقبل الله الصيام، آمين يا رب العالمين. حسينة. السلام عليكم. سلام. إني أعطيت زكاة الفطر لوحدة تطلب في الشارع، هل يجوز أم لا يجوز؟ إن شاء الله تكون مقبولة وجائزة. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. S nniya, tessufɣeḍ, ncallah ad tili meqbula. Kemmini tewwiḍ-d nniya, twalaḍ txuṣ, tefkiḍ-as-tt. Maɛlic, ncallah ad tili meqbula, ncallah. A Rebbi sebḥanu ad tt-iqbel, ncallah. Ad nernu 2-3 minutes, aytmaten, ma llan kra iseqsiyen ɣef lfeṭra, ɣef الناس في الخارج، هل يمكن إخراج زكاتهم في الجزائر؟ Tagi, aṭas iberdan i d-nǧaweb fell-as, a Ǧamila. Nenna-d belli yiwen ad isuffeɣ lfeṭra anda i yuẓam. Akkagi i d lwaǧeb. Anda i yuẓam, yeɛni ur tt-ittak ara ɣer tmurt-ines. Non. Ma yella tura, i melmi iǧuz ad tt-yefk ar tmurt-is, tt-id-yawi ar Lezzayer, neɣ ad s-nini suffeɣ-tt dinna. Ma yella, yella un cas vraiment nécessiteux. mliḥ dagi di tmurt, s lxuṣuṣ ma yella yettili-yas d ɛemmi-s, d xalti-s, d mmi-s n xalti-s, d mmi-s n xali-s, ixuṣṣ vraiment mliḥ, ur yettaf ara ula acu yečč, ad asen-yini suffɣem-as i winna. Dagi maɛlic yella xaṭer vraiment af ayɣer. Yella ssebba, sabab cerɛi. Ama d lfuqara kan i yellan am dinna am dagi, dinna ad tessufɣeḍ. Lɛulama hedren ɣef zakat déjà بصفة عامة, zakat lmal. Nnan-d akka. Ama zakat lfiṭra, nnan cedden plus, xaṭer nnan elle est reliée ar ṣṣawm. Elle est reliée ar acu tuẓameḍ. Tcudd ar tuẓumin. Kemmini tuẓameḍ dinna, efk-itt dinna. Akka i d-nusa, ay atmaten, a tisetmatin, ar taggara n live n wass-agi. Ẓriɣ belli aṭas bɣan ur nettruḥu ara, ula d nekkini bɣiɣ ad qqimeɣ yid-wen, lameɛna ilaq ad nruḥ, akka i d-yewwi lweqt. Akka i d-yewwi lweqt, ilaq ad nruḥ ula d nekkni, ad nesteɛfu cwiya. Ncallah ad nedɛu Rebbi sebḥanu. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل منا الصيام والقيام وصالح الأعمال. اللهم اجعلها في ميزان الحسنات ليوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتب علينا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ncallah, win ihelken ad t-icfu Rebbi, ncallah. Win ur nesɛi ara dderya, ad t-id-yerzeq Rebbi, ncallah. Win ur nezwiǧ, ad t-iɛawen Rebbi, ncallah, i wakken ad t-icebbeḥ Rebbi, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ad ken-icebbeḥ Rebbi, ncallah. Ad isɣezf Rebbi di leɛmer n lwaldin, widak mazal-iten ɛla qayd lḥayat. Widak yemmuten ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah iɣsan-nsen d iɣsan di rraḥa d ṛṛeḥma a Rebbi sebḥanu. Ad iǧɛel iẓekwan-nsen d tafat d ṛṛeḥma, روضة من رياض الجنة, ncallah. Ncallah iɣriben ur ɣerrben ara. Ncallah am ass-a ad d-ldint tiwwura, ad temlil tasa d way turew. Ncallah ad d-ifk Rebbi tagmat. Ncallah ad d-ifk Rebbi tazmert d tzemmurt. Ncallah ad d-ifk Rebbi lxir ur nettixir. Ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi d iniga n lxir. Ncallah ya Rebbi, am ass-a amek i d-nemlal di live, ad nemlil di lǧennet akkagi, ncallah. Ncallah ad icebbeḥ Rebbi ulawen, ad icebbeḥ Rebbi udmawen, ncallah. Ncallah ad ikkes Rebbi nnḥas, lbeɣḍ, lɣel deg ulawen-nneɣ, deg ulawen n yinselmen merra. Ncallah ad d-ifk Rebbi laman, laman di tmurt-nneɣ, ad d-ifk Rebbi lxir-is, ad d-iṣubb Rebbi ṛṛeḥma deg wulawen, ad d-iṣubb Rebbi ṛṛeḥma di twaculin. Ncallah ad d-ifk Rebbi, ncallah, i wakken ad temlil umi neqqar ṣilatu ṛṛaḥim, ad d-iyesser Rebbi lumuṛ, ad iyesser Rebbi lumuṛ-nneɣ, ncallah. Ncallah tameddit-nneɣ ad tt-iyesser Rebbi, ncallah. Ad iyesser Rebbi tameddit-nneɣ, ad iyesser Rebbi tameddit-nneɣ. Ad nedɛu Rebbi i wakken ad ɣ-iyesser di ddunit, ad ɣ-iyesser ddaw tmurt, u ad ɣ-iyesser azekka yawm lqiyama. اللهم استرنا فوق الأرض، واسترنا تحت الأرض، واسترنا يوم العرض. آمين، آمين يا رب العالمين. Akka wen-ǧǧiɣ lehna d lxir d lbaraka, talwit. Ssarameɣ-awen, ncallah, lxir. Ncallah win idɛan Rebbi ass-agi yuẓam, ad s-d-iqbel Rebbi, ncallah, dduɛa-ines, ncallah, ya Rebbi lɛalamin. Ṣaḥḥa Remḍan-nwen, ncallah ad nuẓam, ad nernu, ncallah, di lxir, di lbaraka. Ṣaḥḥa Remḍan-nwen, ṣaḥḥa lfaṭur-nwen. Ncallah ad iqbel Rebbi, ncallah, الصيام والقيام وصالح الأعمال. Ǧǧiɣ-awen lehna. والسلام عليكم ورحمة الله. Tanemmirt-nwen.